Today we're eating a spicy spaghetti, so let's move on. First let's try to use it because I'm not gonna use it. I'm just gonna eat it, but spicy. So I got this fork right here if I can eat it with it. So 1, 2, 3. Kind of spicy. And here's my little brother. I'm gonna let him use my tablet. I'm using it right now. It's right here. Because I'm holding him. But can you let me have juice? Very hot. I wanna try it. Okay. Not me. I'm gonna come back. Ana, Leslie, ¿quién es? Hola, no dice hola. Se abraza, dice suena y lo visitaron y se da un abrazo. ¿Cómo lo Leslie, ¿quién es Brianna Valdivia Flores? Yo. ¿Your friend? La Karen puso Leslie. Si quien se mira así, y puso Leslie. A ver, así. Le hizo tag a las dos. A ver. Oh, yeah, they call me name. Me dijo Jessie. Puso ella, puso la mujer estará soltada. Dice, ¿por qué no le haces tag? Y dijo la Karen. ¿A quién? ¿A la Guillén? Dijo, sí, es que esa no es. Dijo que por qué no le hacía tag, por qué no te hacía tag a ti, pues. Y dijo que si es la Guillén. ¿Hay otra Guillén de Guillén? Y dijo la Karen, esa no, la otra. ¿Así te dijo yo? Ya. Por lo de eso me parece. No, pero no le conoces. Oye, ¿qué estás haciendo eso, mi hermana? No, si mira que estoy poniendo cosas de medicina. ¿Estás hablando de mi hermana? Dile, ¿estás hablando de mi hermana? Dile, ¿quieres que te diga yo algo? No. There are no lemons. ¿Estás hablando de mi hija Leslie Fernández? Yo soy su mamá y estoy mirando todos los comentarios que estás poniendo. No. Sí, pendeja. Se apaga tu teléfono. Y le pones, todo esto lo voy a enseñar en la escuela que tú le haces como bullying. ¿Es tu amiga, no? ¿Es tu amiga? Ya. ¿Sacaron? ¿Ya no? We're not going to use this. Hola, Karen, ¿qué está poniendo? Ponle. Dile, yo soy su mamá de la Leslie. Sí, pendeja, porque tengo miedo, no pienses en cosas. Mami, la Karen ya sabes quién es mi mamá. Pues ya sé, No sé si soy ella. pero le puedo decir así. Le puedo decir, yo estoy mirando tus comentarios y si estás hablando de mi hija, yo soy su mamá de la Leslie. Yo puedo llevar todo esto a la escuela como que le estás haciendo bullying. Gordo, la mensa. Leo y Ana. ¿Tamales? No. ¿Tamales? Oiga. Ya está listo. Nos hizo con la carne que se va a pasar. Digo, echar más carne. Le puso el grano y guys, this is the spicy. ¿Y de qué son? De carne. No, Taking this is the spiciest spaghetti I ever had. Pero como pican. Thank you for watching this video. Subscribe to my channel. ¿Qué pasa? Entonces, ¿cuándo voy a seguir con esto?